Ырӑ вӑхӑт тӗлне пултӑр. Эфирта тӗплӗ калаҫу. Ӑна ертсе пыраканӗ эпӗ, Алина Сусметова. Кил картишӗсене юсас ыйтупа Чӑваш Енре сакӑр ҫул каялла анлӑн ӗҫлеме пуҫларӗҫ. Малтан Шупашкарти нумай хутлӑ ҫуртсен картишӗсем ҫеҫ ҫӗнелетчӗҫ пулсан, 2012 ҫултанпа республика Пуҫлӑхӗн Михаил Игнатьевӑн хушӑвӗпе районсене те укҫа-тенкӗ пама пуҫларӗҫ. Ҫавӑнтанпа унти картишсене юсама, хӑтлӑх кӗртме республика хыснинчен укҫа уйӑраҫҫӗ. Мӗнлерех усӑ кураҫҫӗ-ха ҫак нухратпа? Кун пирки паян эпир Шупашкар район администрацийӗн пуҫлӑхӗпе Владимир Павлович Дмитриевпа калаҫӑпӑр. Сывлӑх сунатӑп сире, Владимир Павлович. Сывлӑх сунатӑп. Владимир Павлович, Шупашкар районӗ республикӑри чи пысӑк районсенчен пӗри. Кунти нумай хутлӑ ҫуртсем вырнаҫнӑ салапа поселок та чылай. Апла пулсан эсир ҫак енпе мӗнле ӗҫлесе пыратӑр-ха? Ҫак ӗҫ питӗ кирлӗ ӗҫ. Ӑна каламасӑрах паллӑ. Ятарлӑ хушупа ӗнтӗ ҫак республика ертӳҫи хушнӑ хыҫҫӑн эпир 12-мӗш ҫулранпа самай ӗҫ тума пултартӑмӑр. Пирӗн пӗтӗмпе 290 ҫакӑн пек картишсем, нумай хутлӑ ҫуртсем вырнаҫнӑ картишсем. Ҫав шутран 125 картишне юсама май килчӗ ҫак 2012-мӗш ҫултанпа. 67 миллион укҫа-тенкӗ карӗ ҫакӑнта республика пулӑшнипе. Хамӑр та ӗнтӗ хушса ӗҫсем туса пыратпӑр. Вот ҫакӑн пек пысӑк ӗҫ туса ирттертӗмӗр. Кӑҫал пирӗн тӗрлӗ программӑпа Чӑваш Енре 200 ытла картишпе тата унта пыракан ҫулсене юсаҫҫӗ. Ҫӗнетес, тирпей-илем кӗртес ӗҫсем Шупашкар районӗнче хӑвӑрах калар тӗрлӗ программӑпа. Мӗнле программӑсемпе вӗсем пурнӑҫланса пыраҫҫӗ? Ну вот 2019 ҫула анчах илес пулсан те кунта ҫак программӑпа анчах эпир 12 картиш юсама май килчӗ. 5000 квадратлӑ метр, 4 миллион та 100 000 тенкӗ укҫа ятӑмӑр ҫак ӗҫе кӑҫалхи ҫул. Но кунта ҫак анчах программа ӗҫлемест, ҫавӑнпа та хушса хумалла. Халь пирӗн юлашки вӑхӑтра вот ну, хӑтлӑ хула, комфортно городская среда тесе ҫав пек программа ӗҫлет. Вӑл 17-мӗш ҫулта ӗҫлеме пуҫларӗ. Вот ҫак юлашки пӗрремӗш ҫулта ӗнтӗ унта эпӗ пирӗн районсем ял поселенисем хутшӑнаймарӗҫ. А ик ҫул уже эпир ҫак 17-мӗш, 18-мӗш, 19-мӗш ҫултанпа уже хамӑр хутшӑнса пыратпӑр ӗнтӗ. Пирӗн ҫак программӑпа та ҫак картишсене юсаҫҫӗсем пыраҫҫӗ. Ҫакӑнпа та сахал мар ӗҫ тума май килчӗ. Вот пӗтӗмпе отмул ҫичӗ картиш юсама май килчӗ ҫак программӑпа пӗрле илсен ҫак 3 ҫул хушшинче. Малтан картишсене юсанӑ чухне ҫак 17-мӗш ҫулри ҫак программа ӗҫлеме пуҫлатчен унта асфальтлӑ покрытисене анчах юсанӑ пулсан ҫулсене тротуарсемпе ун хыҫҫӑн ӗнтӗ унта уже ӗҫсем хутшӑнчӗ ҫак тепӗр программипе, ҫак хӑтлӑ хула программӑпа пирӗн унта скамейкӑсем лартассисем, урнӑсем лартассисемпе, ачасем валли площадкӑсем туса парассипе те тата ҫак освещенисем туса картишсене ҫутатассипе те ӗҫсем тума май килчӗ. Ну, паллах, ӗнтӗ ҫавсене тунӑ чух хитрелетсе пӗр клумбӑсем, чечексем лартса, йывӑҫсем лартса ҫак картишсене хитрелетсе пыратпӑр. Вот ҫак программа пӗтӗмпе вот пӗрле ӗҫлесен вот 4 миллион ҫак юлашки ҫак икӗ ҫулра яма май килчӗ. Ҫакӑнпа та 17 000 квадратлӑ метр территорийӗнче туса ирттерме май килчӗ ҫак юлашки икӗ ҫулпа ӗнтӗ. Ман тата ҫакна пӗлес килет. Хулана хӑтлӑ кӗртесси ҫинчен калакан программа унӑн хӑйӗн йӗрки пур. Унта пур ял та хутшӑнаймасть. Сирӗн районтан миҫе ял ҫак енпе картишсене юсама пултарать-ха? Ҫак программа 17-мӗш ҫулра ӗҫлеме пуҫланӑ хыҫҫӑн пирӗн сакӑр, мӗнле калас, ҫак картишсемпе тата пӗтӗм ҫынсем хушӑнакан площадкӑсем, общественное пространство тесе калаҫҫӗ вырӑсла, вот, усӑ куракан площадкӑсене майлама май килчӗ. Вот, пӗтӗмпе ҫичӗ поселенинче. Вот, пин ытларах пурӑнакан ялсем, поселоксем ҫак пирӗн ҫичӗ поселенинче. Ҫул эпир ҫак сакӑр объектра ӗҫлеме май килчӗ. 19-мӗш ҫулта кӑҫал ҫулта ҫак ӗҫсене малалла тӑсса пирӗн тепӗр ҫичӗ объект тума май килчӗ. Вӑл вӗсем нумайрах пирӗн те, ну, Кӳкеҫ поселокӗнче каламасӑрах паллӑ, сам чи пысӑкки пирӗн Кӳкеҫ поселокӗ. Кайран Ҫӗнӗ Тутаркассинче, Ишлей поселенинче, Теренкассинче, вот ҫак ялсенче нумайрах ӗнтӗ пирӗн. Хӑш-пӗр. Хӑш-пӗр муниципалитетсем нумай хутлӑ ҫуртсен картишӗсене юсассипе ятарлӑ конкурссем те йӗркелеҫҫӗ. Сирӗн районта ҫак енӗпе мӗнле те пулин конкурс, тупӑшу йӗркелени пулнӑ-и? Ҫакӑн пек конкурссем, паллах, пулса пыраҫҫӗ. Кашни ял поселенийӗнчех ял пуҫлӑхӗсем хӑйсем те ертсе пырса ҫак конкурссем ирттерме тӑрӑшаҫҫӗ. Мӗншӗн тесен тӗрлӗ темле те ӗҫлеме пулать. Ҫав пӗр ӗҫех кун пек те тума пулать, япӑхрах та лайӑхрах тума пулать. А конкурссем ирттернӗ чухне, паллах, унта уже вӗсен тӗллев пур. Вӗсен хӑшӗн хитререх пулать, хӑшӗн майлӑрах пулать. Халӑха мӗнле ыйтнипе кирлӗ пек тунине питӗ ҫавна тимлеҫҫӗ ял поселенисен пуҫлӑхсем. Ҫавӑнпа та ҫак конкурса тӑтӑшах ирттерсех тӑратпӑр. Вот Кӳкеҫ поселенинче питӗ ҫак конкурссем питӗ лайӑх пыраҫҫӗ. Вот каласа хумалла, темиҫе ҫул подряд, темиҫе ҫула яхӑн вот юлашки ҫулсенче Кӳкеҫ поселокӗнчи Вятская урамӗ тата ҫиччӗмӗшпе тӑххӑрмӗш ҫуртсем мелиораторсен урамӗнче ҫакӑн пек призовой вырӑнсем йышӑнма пултарчӗҫ. Вот просто тӗслӗхрен калапа, ытти поселенисенче те ҫакӑн пеккисем пур. Конкурссемсӗр вӑл ӗҫе хаклама йывӑртарах. Конкурссем тунчӑк комисси пӑхать, хаклать, халӑх курать, халӑх йышӑнать. Вот нумаях пулмасть халь ҫак юлашки каланӑ программӑпа, Хӑтлӑ хула программипе эпир халь Кӳкеҫ поселокӗнче туса пӗтертӗмӗр ӗнтӗ ҫак Советски урамӗнче. Пирӗн унта ҫак стадионпа юнашар площадка пурччӗ. Мӗнле калас, вӑл пушӑ площадка пулса. Халӗ пӗр ҫанта сквер туса пӗтертӗмӗр. Халь вот питӗ хитреччӗ вӑл сирӗн скверӗ. Ҫак иртнӗ уяв кунӗнче, анчах 4 ноябрӗнчи уяв кунӗнче эпир ӑна ҫак мӗнле калас, пӗтӗм халӑхпа пухӑнса, халӑхсем ҫакӑнта вырӑнта пурӑнакансем ӗнтӗ, хӑнасем пулса, пӗтӗмпе ачасемпе савӑнӑҫлӑ лару-тӑрура ҫак сквера уҫрӑмӑр эпир. Ялсенче те ҫакӑн пек скверсем пулса халӑха пушӑ вӑхӑтра канма тухма. Кунта пирӗн те ҫак физкультурӑллӑ спортпа ҫак объектра юнашар пулнипе ӗнтӗ кунта, паллах, спортпа заниматься тӑвакансем килеҫҫӗ, ҫемйисемпех килеҫҫӗ. Ну, пурте, может быть, бассейнра ишес килмест, уже хӑшӗсем вот ҫав вӑхӑтра упӑшки бассейна кӗрсе кайсан, например, амӑшӗ ачисемпе ҫак скверта выляса, канса кӗтсе ларма пултараҫҫӗ. Вӑл Кӳкеҫ поселокӗ Шупашкар район центрӗ шутланать. Ҫапла. Ытти ял тӑрӑхӗсем Кӳкеҫсенчен тӗслӗх илеҫҫӗ-и-ха? Ытти ялсем картишсене юсассипе, вот халӑх нумай пурӑнакан вырӑнсене тирпей-илем кӗртессипе мӗнлерех ӗҫлесе пыраҫҫӗ? Нихӑш те кая юласшӑн мар. Эпир ҫак ятарлӑ ирттерекен ҫакӑн пек хамӑр пухусенче или ҫак глава ял поселени пуҫлӑхсемпе ирттернӗ чух совещанисенче калаҫаҫҫӗ ӗнтӗ. Эпир ҫавна тӑвасшӑн, ҫакӑнта тӑвасшӑн. Пирӗн халь юлашки вӑхӑтра ит-ха каллех республика пирӗн ертӳҫин инициативипе вот каламалла инициативный бюджетированный программа ӗҫлесе пырать. Вот халӑх пуҫарӑвӗпе ӗҫлекен программа. Ҫав программӑпа питӗ вӑйлӑ ӗҫлесе пырать пирӗн кашни пӗтӗм районтах, кашни ялсенчех ҫак тӗслӗхсем пур. Но пирӗн ҫак ӗҫпе лайӑх ӗҫсем каяҫ тесе шутлатӑп. Мӗншӗн тесен халӑх хӑй ыйтать, хӑй мӗнле объект кирлине кашни ял поселенинчех. И ҫак программӑпа анчах пирӗн 17-мӗш ҫулта ҫичӗ объект пулчӗ, анчах пулсан вӑл пӗрремӗш пуҫламӑш ҫулӗнче, 18-мӗш ҫулта уже 15 объект тума пултартӑмӑр, пысӑклансах пырать ҫулсерен ҫак кӑҫалхи 19-мӗш ҫулта ӗнтӗ эпир ҫак программӑна 35 объектпа уже кӗтӗмӗр. Вот кашни ҫул пысӑкланса пырать. Ҫак хутлӑ хула программипе пӗрлештерсе илсен, вот калама пулать, ҫак хитре территорисем юлашки ҫулсенче ҫак ӗнтӗ пирӗн пулса тӑчӗҫ. Ҫак Ҫӗнӗ Доркассинче ҫакӑн пек пурне те кирлӗ парк. Ишлей администраци пуҫлӑхӗ те калать, эп кая юлмастӑп тесе унта туса хутӑм кӑҫал ӗнтӗ вӗҫленчӗ тоже ҫак Советский центральный урамӗпе Ишлей тӑрӑхӗнче. Фонтанне те туса лартрӗ Ишлей. Но пысӑк мар пулсан та вӑл ҫавах ӗнтӗ пирӗн ҫак ял ҫыннисене савӑнтаракан, мӗнле калас, объект тесе каламалла. Кирек мӗнле юсав та укҫа-тенкӗпе ҫыхӑннӑ ҫапла вӗт-ха. Ҫак ӗҫсене пурнӑҫлама район хыснинчи укҫа ҫеҫ каять е республика федерацийӗ шайӗнчен те пулӑшу илетӗр? Ну, эп суммине каларӑм, вӑл ҫак паллах ӗнтӗ тӗрлӗ программипе. Хӑйсен пайӗ пур унта. Вот инициативный бюджет тиренпе ҫак каларӑм ӗнтӗ. 60 процентне республикӑран парса, ыттисене вырӑнтан тупнӑ укҫа тесе картишсене юсассипе те унта нумайӑшӗ ҫак пирӗн ҫӳлтен анакан бюджетран укҫасем вӗсем. Основной ҫавӑнтан килеҫҫӗ. Пире питӗ пысӑк пулӑшу тесе калас килет ман халӗ юлашки вӑхӑтра ҫак пӗтӗм тӑвакан, пӗтӗм ӗҫлекен программӑсемпе ҫак ял тӑрӑхӗсем малалла аталанса, хитреленсе пыччӑр тесе. Эпир хамӑр укҫапа нумаях ӗҫсене тӑваймастпӑрччӗ. Ҫавӑнпа та именно ҫак ҫӳлти не анакан федераллӑ бюджетран анакан укҫасемпе хамӑр вырӑнтан та ӗнтӗ хӑшса хӑш-пӗр ӗҫсене ҫак пайне хушса ҫак ӗҫсене тума май килет. Пӗтӗм ӗҫ ҫак, вот ҫак тӗрлӗ программӑсемпе пӗтӗм ӗҫсене шута илсен, вот именно вӑл ял халӑхне пурнӑҫне илемлетес, ҫӑмӑллатас енӗпе пыраҫҫӗ. Эп шутлатӑп, малалла та ҫак программӑсем йӗркеллӗ ӗҫлесе пырсан, эпир хутшӑнсан пирӗн ял пурнӑҫӗ лайӑхлансах пырать тесе шутлатӑп. Нумай хутлӑ ҫуртсен картишӗсене юсассине те эсир ҫитес ҫул та куҫран вӗҫертместӗр паллах. Малалла тӑсӑлса пырать. Тата эп каларӑм вӗт, халь 290 пулнӑ пулсан эпир халь пока ҫуррине те туса ҫитереймен еще. Но унта, паллах, паянхи юлашки ҫулсенче тунӑ ҫуртсен панчен те картишсем пулсан илемлех тӑраҫҫӗ, но кивелсех пырать. Кивелсе пынӑ ҫемӗн ӗҫсем хутшӑнсах пыраҫҫӗ, ҫав ӗҫсене малалла тӑссах пыратпӑр, паллах. Куракансене тепӗр хут аса илтеретӗп. Пирӗн паянхи хӑна Шупашкар район администрацийӗн пуҫлӑхӗ Владимир Павлович Дмитриев пулчӗ. Эпӗ вара сирӗнпе сывпуллашатӑп. Чипер юлӑр.